Tu as l'air triste, Gunnar. Je le suis. Svend a été un bon ami pour moi, toutes ces années. Je sais. Je regrette de ne pas avoir été là pour son départ. Il était très aimé. Oh, ça oui. Mais je crois que le meilleur moyen de lui faire honneur est de veiller sur le clan. Quoi qu'il en soit, il te faut sûrement quelque chose, non? Tove, Eivor, c'est Svend. Il est mort pendant mon absence. Tove, je regrette de ne pas avoir été là. Personne ne l'était. Nous avions prévu de marquer des tonneaux pour Tekla ce matin-là. Et nous avons discuté à propos du souper. Quand je suis allée le chercher, il était dans son lit. J'ai cru qu'il dormait. Mais il était déjà mort. Je suis sûr qu'il est parti paisiblement. Mais il avait des projets. Des choses qu'il comptait faire. Qu'il voulait faire. Sa mort a été si inutile. Pas comme dans nos récits. De quel récit veux-tu parler? Lorsque nous contons des récits aux vieux et aux sages, ils les écoutent paisiblement. Ils savent quand viendra leur heure. Et ils y sont prêts. Svend, lui, n'était pas prêt. Et je n'y étais pas prête. Il devait encore m'enseigner des choses. J'étais toujours son apprenti. Les gens me regardent comme si j'allais le remplacer. Comme si rien ne s'était passé. Parce qu'ils ne savent pas. Parce qu'ils ne savent pas que je ne suis pas prête. La vie exige parfois de nous bien plus que nous ne pouvons offrir. Mais l'important est d'essayer. Je n'étais pas prêt à perdre mes parents. Ils m'ont été enlevés en un éclair. Mais j'ai continué, résolu à vivre. Cela a dû être éprouvant. Mais tu es si fort, si déterminé. D'autres s'en seraient peut-être mieux sortis que moi, ou moins bien. Mais tel est le sort qui a été tissé pour moi. Alors je le vis. Je sais que Svend avait foi en toi, en ton art. De ton côté, croyais-tu en lui? Lui faisais-tu confiance? C'était l'artiste le plus talentueux que j'ai jamais connu. Et il t'avait choisi. Tu peux décider de reprendre le flambeau, ou d'abandonner. Mais sache que lui croyait en toi. Merci, Eivor. Il faut que je rentre maintenant. Sois forte, Tove. Et sache que tu es appréciée. Quand je ferme les yeux, je vois tes dessins sur les bras des dieux, Svend. D'avoir été là quand tu nous as quittés, mon vieil ami. Tu as bien instruit Tove. À travers elle, tu es toujours là. Je regrette de ne pas avoir été là quand tu nous as quittés, mon vieil ami. Dwalfgur, cela fait plaisir de te voir. Tu peux me rappeler quelle est ton activité? J'ai parcouru cette belle contrée et y ai découvert toutes sortes de secrets et des lieux intéressants. Contre rémunération, tu pourras profiter de mes cartes. Si tu veux accéder à mes cartes, il va me falloir un atelier. Alors je te serai reconnaissant si tu m'en bâtis un. Je pars. Porte-toi bien. Bonnes explorations! Bonjour, mon amour. Approche.
Devrions-nous passer dans ta chambre? Pas la peine. J'aimerais voir la carte des alliances. Ainsi, Ceolbert a rejoint le Shropshire. Oui, et la situation y est délicate. Le comté est depuis longtemps en guerre avec Rodri, roi des Bretons. Ceolbert espère négocier une paix avec les Bretons de l'Ouest. Une tâche difficile pour quelqu'un manquant autant d'expérience. Espérons qu'il ait retenu tes leçons. En effet, mais je pense que tu devrais superviser ces pourparlers. Si Ceolbert atteint son but, nous gagnerons une alliance précieuse. J'ai reçu une demande singulière du Nottinghamshire, dans le nord. Elle vient de ton vieil ami Vili. Vili? Cela faisait bien 10 ans que je n'avais pas entendu ce nom. Comment va-t-il? Bien, on dirait. Il te demande de le rejoindre pour une fête en l'honneur de son père, le Jarl Hemming. Une invitation agréable. J'aurai plaisir à le revoir. J'en profite pour te rappeler que son père, le Jarl Hemming, serait un allié de poids. Vas-tu t'y rendre? Aïta m'a demandé que je me rende à Lunden. Que sais-tu sur cette ville? Une cité animée. Halfdan Ragnarsson a tenté de s'en emparer il y a des années, mais elle résiste à toute conquête. Aitam prétend qu'elle est sous l'emprise d'une secte étrange. L'Ordre des Anciens. Il m'a demandé d'en traquer et d'en tuer les membres. Cela pourrait aider les habitants honnêtes de cette ville et nous rapporter une alliance. Dans une ville aussi chaotique, cela vaut la peine d'essayer. Arrive par la porte nord et renseigne-toi. Entendu. Bien, j'attends ton retour. Je dois partir. Birna, bienvenue au nid du clan du Grand Corbeau. Heureuse d'être arrivée, rayon de soleil. La population a l'air d'être très variée. Je me sens comme chez moi. Et tu es chez toi. Installe-toi, imprègne-toi bien de ce lieu. Nous ne tarderons pas à partir. Entendu? Quelques bières, un combat amical, et je serai prête pour les attaques à venir. Eivor, heureuse de te voir. Comment vas-tu, Tove? Tu tiens bon? Mieux maintenant, je crois. Sven me manque tous les jours. Et pourtant, il est là, avec moi. Je sens son ougre dans chaque modèle. En tout cas, j'y crois. Et cela m'aide. Ravi de l'entendre. Et ravi de me proposer comme ton premier sujet. Bien. Allons-y alors. Je suis assez fière de ce sur quoi j'ai travaillé.
Dis-moi, quel est ton métier? Si tu as envie d'un nouveau tatouage, tu peux venir me voir. Je suis ouverte à toutes les inspirations. Alors, n'hésite pas à m'apporter des modèles. Un peu de patience, tous. Nous allons arranger ça en un rien de temps. Gardez votre calme, hein? Voilà, trésor. Tiens bon, maître Ham. Tu reprendras bientôt ta route. Tu as le talent d'un berger, à ce que je vois. Ce travail y ressemble parfois. Est-ce que je peux t'être utile? Qui dirige ce bourg? Si cela est possible, j'aimerais lui parler. Le gouverneur Trigre. Un Danois bon et juste, ici depuis 4 ans. Trigre. Le plus clair de la journée, on le trouve à la vieille villa, à s'occuper de diverses friponneries. Avgos veut sa part de la récolte estivale. Sale bouseux. Alors, pourquoi ça traîne? Nous discutions, là. Allons! Les paysans de Mercy ont déjà payé leur dû. Si Avgos en veut davantage, qu'il dépose une requête. Une requête? Eh bien, tu peux dire à ce marchand de crottin que s'il veut sa pomme, qu'il vienne la chercher. C'est la propriété de Maître Ham. Viens chercher! C'est répugnant. Viens chercher! Pour une fois, essaie de ne tuer personne, d'accord? Arracherai ton visage pour m'en faire un bon essai. Et attention à toi! Regarde l'ennemi! Par le ciel, tu te bats comme si le diable avait volé ton pain. Tu entends aussi pour cogner. Roald, sois un bon petit élève et relève le nom de ceux qui paient l'impôt sur les vivres, veux-tu? Très bien. Tu as des affaires en cours avec le gouverneur Trigre, c'est ça? Je viens voir quiconque a envie de tisser des liens avec mon clan, celui du Grand Corbeau. Et si c'est toi, c'est encore mieux. Ah, non. Trigre t'intéresse. Moi, je suis le magistrat de la moitié ouest de Lunden. Je m'occupe de maintenir l'ordre. Comment peut-on être magistrat de la moitié de quelque chose? C'est comme ça, et puis c'est tout. Je m'appelle Stow. Stow de Lunden. Ravi de te connaître, Stow le magistrat. Lunden repose sur de solides épaules. Merci, mais je ne suis pas le seul magistrat. Nous sommes 2, en plus du gouverneur. Nous faisons de notre mieux, compte tenu des circonstances. Allons voir ton gouverneur, Stow. Il a l'air d'être un homme qui gagne à être connu. Entendu. Le poste est tenu, le troupeau gardé. En route pour aller voir Trigre. Et comment dois-je t'appeler? Cogneur de brigands? Marteau danois? Je suis Eivor, du clan du Grand Corbeau. Nous nous sommes installés au nord d'ici, près du fleuve Néné. Eh bien, j'ai une dette envers toi, Eivor. Tu es un allié de choix. Alors voici Lunden, une ville bâtie par des géants. À ce qu'on dit, c'est une vieille cité hargneuse à souhait. Mais elle a un côté mystérieux que j'adore. Ceci dit, j'ai grandi ici. J'ai appris les écrits des apôtres du Christ à Lundenwich, le bourg saxon au-delà des murs ouest. Tu n'es pas prêtre, n'est-ce pas? Non,
Non, non, mais j'ai été élevé chez eux. Et pour un bâtard sans fortune, je m'en sors assez bien. Un bâtard sans fortune devenu un magistrat téméraire de Lunden. Ma foi, c'est Trigre qui a vu quelque chose en moi. Il se moque complètement de ma condition. Ses deux bras remontent maintenant à 2 ou 3 ans. C'est par Trigre que j'ai connu Erke. Et maintenant, le magistrat, nous parcourons la ville comme des pères veillant sur leurs enfants. Un homme du cru et un Danois. Comme tu vois, Lunden est une ville peu commune. Attends. Quelque chose ne va pas. Un combat. Et ce sang est tout frais. Pas ces hommes. Que s'est-il passé? Mon Dieu, non! Non, non, non! Il a fallu 3 flèches pour le tuer. Les 12 autres sont des insultes. Ô Seigneur, conduis ces hommes là où la lumière de ta face les visitera et les inondera. Nous n'avons pas besoin d'étrangers, Stowe. C'est une affaire privée. Nulle raison de se méfier. Eivor m'a prêté main forte lors d'un combat à la Cripplegate, des gredins de la garnison. Tu dois être un tueur pour tenir tête à de tels pourceaux. Il est temps de les soumettre, Stowe. Cela ne peut plus continuer comme ça. S'il avait encore sa tête, celui-ci s'appellerait Trigre. Votre gouverneur, non? Dieu du ciel, cet homme est mort. Un peu de respect. On va bien s'entendre, toi et moi. Tu dois être Erke, le second magistrat de Lunden. Erke Bodilson. Oui, c'est moi. Tu dis que ce chien galeux m'a traité de second magistrat? Premier du bourg de l'Est. Un homme à qui je confierai ma vie. Stowe n'a jamais été doué pour juger les gens. Erke, voici Eivor. Il était venu rencontrer Trigre, afin de nouer des liens d'amitié avec son clan. Et il t'aurait accueilli de bon cœur. C'était un homme confiant. Regarde où ça l'a mené. Tu as trouvé quelque chose? Je viens d'arriver. Mais les tueurs ont laissé une lettre sur le cadavre. Je vais jeter un coup d'œil. Trigre était constamment... Parce qu'il les connaissait, sans doute. Comment les... Y a-t-il? Des messages salaces d'une maîtresse. Non, de plusieurs. Dans le bureau de Trigre. Bien sûr. Le vieux laissait baguenauder ses yeux et ses mains. Quelle intimité. Je n'aurais pas imaginé. Il ne voulait pas que tu le saches. C'était son secret. Voilà tout. Cette lettre, quelqu'un tenait à ce qu'on la voie. De Rome est venu un ordre d'hérétiques vénérant les reliques d'un âge antérieur au Christ. Erke, c'est la lettre dont il nous a parlé. Il disait qu'elle contenait des nouvelles effroyables à propos de Lunden. Elle mentionne 3 de ces païens qui se sont faufilés dans Lunden. C'est meurtrier, j'imagine. Vous trouvez quelque chose? En dehors d'assez de sang pour repeindre les briques de cette ville? Non. Trois jeux d'empreintes de pas. 2 moyens et un très grand. Des outils de barbier.
tranchant et précis pour faciliter le travail. Sûrement ce qui a servi à détacher la tête de Trigre. Je n'envie pas sa mort. Un instant, il a quelque chose dans la main. Ce n'est pas le sceau de Trigre? Non, il a plutôt l'air romain. Il devait se trouver sur la lettre qu'il a ouverte. Il a dû paraître important à ce garde, pour qu'il le tienne jusque dans la mort. C'est peut-être pour ça qu'on l'a tué. Je crois que j'ai une idée assez claire de ce qui s'est passé ici. Trigre a été tué sur son siège, probablement pendant qu'il lisait cette lettre. Un de ses gardes s'est emparé du sceau et a tenté de s'enfuir. Il n'a pas réussi. Un autre tueur l'a trouvé avant. Il est mort au bout d'une corde, soulevé par le plus imposant. Un troisième assaillant l'a privé de ses yeux avant de couper la tête de Trigre. Symbolique peut-être. Un chef sans tête, des gardes sans yeux. Les tueurs ont frappé sans peur. Ces meurtres sont un message. Leurs empreintes. Ils sont repartis ensemble, à 3, en direction de la cour. La lettre parle de 3 hérétiques, mais ne mentionne que leur surnom. La sangsue, la flèche, le compas. Son auteur se présente comme un pauvre simple soldat du Christ. Pauvre simple soldat. Drôle de nom. 3 noms, 3 meurtriers. Comme tu le disais. Par les bourses de Balder. Ça peut être n'importe qui à London. À qui faire confiance? Seulement à ceux qui sont ici, j'en ai peur. Un risque. Il faut en savoir davantage. La flèche est décrite comme un belliqueux envahisseur danois. Il y en a beaucoup à Lunden. La sangsue vient du Wessex. Ce n'est pas ce qui manque à London non plus. Et enfin le compas, un capitaine franc. C'est moins courant, mais ça ne me dit rien. Quel est ce symbole-là? Je le connais. Il vient du temple mitraïque. Je suis passé devant en venant ici. Ce temple mitraïque, c'est une église? Une église? Par Dieu, non. Mitra est une invention païenne, un prétendu dieu adoré par les soldats qui ont bâti cette ville. Cette ville n'est qu'un ramassis de lâches. Si nous ne venons pas à bout de ce complot haineux, nous serons peut-être les prochains. Je te l'ai dit, cette ville ne connaît que le sang et le pouvoir. Il faut en tenir compte. Je ne peux le laisser comme ça. Il faut que je... On va demander à l'église de s'en charger. Non. Non, c'est à moi de le faire. Je dois le préparer pour son jugement. Je comprends. Mais sors prendre l'air de temps en temps. Ça pue ici. On y va, Broga? Protégez Ah! Trigre! La puanteur de cette affaire est arrivée jusqu'aux habitants. Je te laisse aller voir ce temple, Eivor. Il est à l'est d'ici. Pour l'instant, je dois jouer mon rôle de magistrat. Allez-vous-en, reculez! Les combats sont terminés. La garde sera bientôt là. Si les magistrats changent d'avis, je devrais les tuer et placer un pantin sur le trône de loup. Mais Stowe paraît intègre. Pour l'instant, je lui fais confiance. Va, Sénine.
Déploie tes ailes, Sénine. Pour un tas de ruines, ce temple de Mitra est bien gardé. Reste à en trouver l'entrée. L'accès à cet endroit est interdit. Que vois-tu, Sénine? Un instant! Oh, étrange. Qu'est-ce que c'est ça? J'ai besoin de ta vue, mon ami.
Le compas tient les autres sous son emprise. Il a ordonné à la Flèche de recruter des archers sur un marché de l'Ouest. Cela mérite une visite. Des outils de médecin, de belles factures, comme ceux trouvés à la villa. Et il y a aussi une lettre, parlant du paiement d'un forgeron. Des messages entre le compas et la sangsue. Soigné, étripé. La sangsue est quelqu'un d'étrange, mais c'est le compas qui ordonne les meurtres. J'ai assez d'éléments pour l'instant. Je dois montrer tout cela à Erke et à Sto. Il y aura d'autres bains de sang à Lunden. Sunin aura de quoi festoyer. On m'attaquera à vue par ici. Tout ce que je dis, c'est que ça vaut la peine de frapper à quelques portes. Trigg n'a pas été tué parce que tu veux planter quelques arbres et réparer les toits de Lunden. Ce n'est plus un festin pour les corbeaux ici. Eivor, tu as trouvé quelque chose d'utile? Quelques feuilles de vélin. Des messages entre membres d'une société secrète. Elle s'appelle l'Ordre des Anciens. L'Ordre des Anciens? Cela ne m'évoque rien du tout. Quel est son but exactement? Ce serait un peu long à expliquer. Mais sachez que je suis là pour l'éliminer. À Lunden, il semblerait que le compas soit à sa tête. La Flèche et la sangsue en seraient les bras. Des surnoms et des ordres secrets. Foutaise. Y a-t-il autre chose comme piste?
La Flèche est un Danois qui a vu sa part de combat. Son surnom laisse entendre qu'il est archer. Je suis prêt à parier que c'est lui qui sème la discorde parmi les Danois qui vivent à Lunden. À sa place, je me cacherai parmi les miens, entouré d'autres guerriers. Le compas a donné l'ordre à la Flèche de recruter des soldats sur un marché, à l'ouest. Je connais bien cet endroit. La sangsue a besoin de chair. Elle cherche des esclaves. Mis en pièces. Mon Dieu, Erke! Le compas est un mystère. Il est souvent mentionné, mais sans plus de précision. Tu as dit que c'était un capitaine franc? Pour le trouver, il faudrait s'intéresser aux navires qui ont navigué sur la Thémès. Par nature, un capitaine, ça voyage. Il est peut-être loin, et se fait discret. C'est possible, mais lui trancher les mains pourrait le faire glapir. Toi, tu sais comment faire réagir les gens. Nous allons tuer la Flèche et la sangsue, et nous attendrons. Laissons ensuite venir le compas jusqu'à nous. Mieux vaudrait agir rapidement. Trouvons la Flèche et la sangsue. Leur mort devrait ramener le capitaine au port. Stowe, je te rejoins au marché de l'Ouest. Compte sur moi. Et moi, je vais aller sur les quais. Il y a quelques cadavres à sortir de la vase. Peut-être la sangsue s'est-elle remise au travail. Que Dieu nous garde, mes amis. Allez en son nom, et sous sa protection. Eivor, bienvenue sur le marché de l'Ouest. La présence d'un homme en armes peut rendre nerveux dans un tel endroit. Pourquoi ne mets-tu pas une cape? Me cacher le visage? Sûrement pas. Ça fait du bien aux gens de voir la loi au travail. Une fois la Flèche retrouvée, cet ordre devra comprendre que la sangsue et le compas seront les prochains. As-tu des nouvelles de la Flèche et des recrues? Des murmures seulement. Quelqu'un distribue une pièce. Elle permet de prendre part à un concours organisé par les hommes de la Flèche. Mais qui? Il y a beaucoup de monde ici. Il sait se cacher. Je ne l'ai pas encore remarqué aujourd'hui. Je vais aller jeter un œil. Toi, reste ici. Eivor, qu'est-ce que tu penses d'Erke? Tu le connais mieux que moi. Si tu le soupçonnes, il te suffit d'un mot. Non. Non, je crois en Erke. À défaut de croire en moi-même. Parfois, je me sens indigne de ma charge. Pardonne-moi. J'ai l'esprit embrouillé ces temps-ci. Je suis, depuis si longtemps, au service de la justice de Dieu. Je lui ai sacrifié mes attachements terrestres. Mais pas Erke et l'amitié que tu lui portes. Non. Je ne sais pas si je pourrais. Tu fais bien de parler, de soulager ton âme. Cela éclaircit l'esprit et ôte un poids sur la poitrine. Certainement, oui. Et merci de m'avoir écouté. Il faut que je trouve une de ces pièces. Tu restes près d'ici? Je vais retourner à Saint-Paul, un peu plus loin. Bonne chance, Eivor. Tu me la montres? C'est une pièce pour le concours d'archer. Va-t'en, gamin. Et c'est à moi. Si on veut une, va voir mon ami Oussa. Il te dira quoi faire. J'ai entendu dire que ce travail rapportait 3 fragments d'argent par mois. C'est vrai? Oui. Et on gagne encore plus en amenant des frères. Oussa s'est fait une fortune récupérant les quais de Lindenwich. Pourquoi tu portes une capuche?
Reste pas là, toi. Va donc voir ailleurs si j'y suis. J'ai un arc et je suis prêt à servir la flèche. Pourquoi rejeter l'œil le plus vif de Bretagne? Je suis pas arrivé où j'en suis en croyant toutes les foutaises qu'on me raconte. Qu'est-ce qui me prouve que t'es pas un rat qui cherche à couler notre bateau? Sûrement pas. C'est un ami commun qui m'envoie. Oh, vraiment? Et comment il s'appelle, cet ami? C'est Oussa, ton homme, à Lundenwich. Ah bon? Où ça? En effet, il s'y connaît. Et il sait repérer les bons soldats. Mais est-ce qu'on a les mêmes valeurs? Qu'est-ce que tu penses des étrangers? Les étrangers apportent des richesses lointaines. Épices, gemmes, soieries. Ils font la richesse des ports. Je n'ai rien contre le fait qu'ils commercent. Mais ensuite, il faut qu'ils repartent chez eux. Lunden aux Lundeniens. Mauvaise réponse. Je dois trouver un autre moyen de me procurer cette pièce. Certains de ces hommes ont déjà obtenu leur pièce. Mais lesquels? Ne faites pas attention à votre bourse. Et voilà. L'image du Colisée de Lunden est gravée sur cette pièce. Pourquoi apprendre? Les femmes, ça réfléchit pas. Ça fait ce qu'on leur dit de faire. Pour mieux que ce soit toi qui l'embrose qu'un étranger. Tu es là pourquoi? Tirer ou regarder? Vous cherchez de bons tireurs à l'arc? Tu viens d'en trouver un. C'est un concours privé, sur invitation. Tes hommes distribuent ces pièces comme si elles leur brûlaient les mains. Est-ce que cela suffira? C'est assez pour qu'on parle. Mais avant d'aller plus loin, je veux voir ce que tu sais faire avec cet arc. Tu veux t'échauffer un peu avant? Oui, je veux bien m'entraîner. Par précaution. Vas-y alors, tout est en place. Bon, alors. On peut dire que tu as un œil d'aigle? J'ai assez d'entraînement comme ça. Commençons. Bon, si tu te sens prêt, allons-y. C'est un concours très simple. Il faut toucher toutes les cibles tant que le sable coule. Voilà un nouveau concurrent, un homme du Nord venu de la Mercie sauvage. Et notre champion actuel, Naer! Très bien, à vos marques. Crochet en planche, flèche empochée, tirez! Il ne reste que la moitié du sable. C'est Eivor qui mène. Ça faisait longtemps que je n'avais pas vu quelqu'un viser aussi bien. Ah, tu sais tirer. Tu viens de gagner ta place auprès de la flèche. Et il aura hâte de te rencontrer. Va jusqu'à l'Arche impériale parler à notre homme, Oussa. Dis-lui, puisse le père de la sagesse nous guider. Et il saura que c'est toi. La flèche fait un discours à l'Arche impériale. Dépêche-toi d'y aller.
C'est toi, Oussa? Oui. Et qu'il demande? Puisse le Père de la Sagesse nous guider. Et puisse la Mère de la Connaissance nous renforcer. Installe-toi là-bas. Fais belle figure devant la flèche. Et ne bouge pas. Mes amis, mes frères, bonnes gens de Lunden, notre semaine a été dure. De lâches envahisseurs sont entrés dans la demeure du gouverneur et ils lui ont pris la vie. Trigre, mon ami, mon chef, il a été tué comme un chien par des étrangers, par l'ennemi. Peut-on compter sur ces magistrats? Ces demeurés n'ont pas empêché sa mort. Il nous croit en sûreté. Mais le gouverneur savait, lui. Il m'a fait part de ses idées en vue de protéger Lunden. Ces ivrognes de Danois de Northumbrie souillent le nord. Elfred et ses troupes du Wessex se regroupent au sud. À ce sujet, Trigre m'a dit: Avgos, ce qu'il nous faut, ce sont des frontières fortes et de bons soldats. J'honore aujourd'hui son souhait. Bon peuple de Lunden, j'ai le plaisir de vous présenter nos nouveaux archers d'élite. Preuve de tactique. Garde! Aux armes! Protégez ma retraite! Essayez par le flanc. L'heure de payer. Tu vas le payer cher. Attention. Je vais te saigner. Regardez-moi faire. Toi de ton sang. Donne-moi la force. Ce n'est pas chose facile de faire de ces rats des villes de nobles guerriers. En place! Tu n'as rien fait de tel. Tu les as simplement pris au piège de leur peur. Tirez sur la corde! Les premiers, décochez! Non, je leur ai appris l'ordre. Je leur ai donné un but. Pour leur montrer qui est leur ennemi commun. À vos cordes! Second, décochez! J'étais la flèche de leur rage. Sans aucun ennemi à abattre. C'est nous-mêmes que nous dévorons. Il dit vrai. Un homme sans ennemi se consume. Cherche à loisir toutes les excuses. Tu demeures un régicide et un lâche. Puissant cheval, tu en aurais fait autant à ma place. Visez et tirez!
Tu n'as rien. Que Dieu soit loué. Ce ne sont pas des enfants avec des arcs de cérémonie qui auront raison de moi. La flèche était si jeune. Un homme qui pensait comme un enfant, du nom d'Avgos. Avgos? Ce n'est pas possible. Je peux te rapporter sa tête sur une pique, si tu veux vérifier. Non. Pourquoi mentirais-tu? Mais mon vieil ami Avgos n'avait aucune raison de tuer. Il voyait Lunden comme un chaudron de rage. Parfait pour endurcir ses jeunes recrues. Peut-être ai-je ignoré en lui ce que je ne voulais voir. Ambition, cupidité, colère. Une telle haine est facile à voir chez un seul homme. Mais perdue dans une foule, elle est un brouillard diffus. Le pouvoir. Les hommes le convoitent et s'y accrochent à n'importe quel prix. Il est vrai. Et quel amer festin lorsque la gloire a le goût du sang des parents et amis. Maintenant qu'Avgos est mort, je vais m'occuper de la censure. Erke devrait être sur les quais. À t'attendre. Si le compas se montre, nous te préviendrons. Alors j'attendrai la bonne nouvelle à l'église Saint-Paul. Sois prudent, mon gars. Wel, als du gath niet wil. Scherchen, geen als